Хир волчу АллахӀ Дала шен Къуръан чохь боху: أستعيذ بالله. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. Делан калам доьшуш хилла болуш болу нах, Къуръан доьшуш хилла болуш болу нах, ламазаш дӀахӀиттош, ламаз шен-шен хеннахь ламаз деш хилла болуш болу нах. وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية, шайна АллахӀа делла долуш долу рицкъанах хууш, къайлаха а, сагӀина хӀума луш, харжаш еш болу нах. يرجون تجارة لن تبور. Цара лоьхург цкъа а йовр йоцуш, хӀаллак а хир йоцуш йолу йохк-эцар ю цара лелош ерг. Декъала хилар агӀо бу цара лелош берг. Тахана вай къамел Делан калам доьшуш берш а, Делан калам, Къуръан, дагахь хууш берш а, даима и Къуръан шен юххе-тесна, и Къуръан дешарна, ялла и Къуръан лелорна, ялла и Къуръан шен юххехь латтайначун хир долуш долу сий, сийлахь хилла волчу АллахӀ Дала шен калам сий дарх терра. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь дуьйцу: كتاب الله فيه نبأ ما قبلكم. И Делан калам ду шуна, шул дӀабахана, шул хьалха дӀабахана болчеран лаьцна дуьйцуш, церах лаьцна дуьйцуш. وخبر ما بعدكم, шул тӀаьхьа богӀур болчерах лаьцна дуьйцуш. وحكم ما بينكم, шуна юккъехь долуш долу хӀуманна кхел еш хӀума ду шуна иза. هو الفصل ليس بالهزل. Билггал бакъдерг ду иза, забарена даьсса къамел дац иза. هو الذي من تركه من جبار قصمه الله. Кураллина и Делан калам дӀатесна хилла волуш волу, дӀатеттина хилла волуш волу стаг, АллахӀ Дала цунна Ӏазап лур ду. ومن ابتغى الهدى في غيره أضله الله. И Къуръан доцучехь, кхечу хӀумангахь нийса некъ лехна хилла волуш волу стаг, АллахӀ тилар чу вуьгур ву иза. هو حبل الله المتين, чӀогӀа хила йолуш йолу чуха ю иза Делан. وهو الذكر الحكيم, шегахь чӀогӀа хьукам долуш, нийсо елаш Къуръан ду иза. وهو الصراط المستقيم, нийса хила болуш болу некъ бу иза. ولا تلتبس به الألسنة, мотт и Къуръан доьшуш хилча, элур болуш бац иза. Къуръан царна харцдерг дийцалур дац оцу маттаца. ولا يشبع منه العلماء, Ӏелам нах шех ца бузуш хӀума ду иза. Ӏелам нах дешарх, цунна маьӀна дарх кхачам ца хуьлуш берг ду иза. ولا يخلق عن كثرة الرد. Шена дукха новкъарлонаш ярх, шена дукха дуьхьалонаш ярх гал ца долуш дерг ду иза. ولا تنقضي عجائبه. Шен тамашийна белхаш чекхдозаллаш кхачош доцург ду иза. وهو الذي لم ينته الجن إذ سمعت أن قالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا. И ду иза, жинаш и доьшуш хезачу хенахь, дуьххьара и Къуръан доссочу хенахь, аьлла хилларг: إنا سمعنا قرآنا عجبا, баккъала цхьа тамашийна доьшуш Къуръан хезира-кх шайна, аьлла хилла долуш долу Къуръан ду и жинашна. هو الذي من قال به صدق. И Къуръанца луьйш верг бакъ луьйш хӀума ду иза. ومن حكم به عدل. Цунца хьукм динарг нийсо еш дерг ду иза. ومن عمل به أجر. Деш хилла цунца Ӏамал йинчун баккъала йоккха ял луш хӀума ду иза. ومن دعا إليه هدي إلى صراط مستقيم. Делан Къуръане кхайкхина хилларг баккъала нийса хила болуш болу некъ лаьцна дӀагӀур волуш хӀума ду иза. فأنتم أهل الله وخاصته. Шу ду шуна, хӀай Къуръан доьшуш болуш болу нах, Къуръан шайн кийрахь лаьтташ долуш болу нах шу ду шуна, Делан охӀла шу ду шуна. أنتم أحق الناس بالإجلال والإكرام. Шу ду шуна сий дан шена тӀех хьакъ долуш, лерам бан шайна тӀех хьакъ долуш. عن أبي موسى الأشعري, сахьабичунах дуьйцу, Дела реза хила цунна. قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано элира аьлла: إن من إجلال الله تعالى إكرام ذي الشيبة المسلم. Баккъала и АллахӀ лерар, цу АллахӀ сий дарх ду хьуна воккха стаг ахь лерар. Шайн хан дӀаяхана волуш волу стаг ахь лерам бар цунна, цуьнца гӀиллакх леладар. وحامل القرآن غير الغالي فيه. АллахӀ сий дарх ду хьуна Къуръан шайн кийрахь долуш болу нах лерам бар. Цу Къуръано бохург деш хила болуш болу нах бу шуна уьш. والجافي عنه, цо бохург дар, цунна тӀехь вазар. وإكرام ذي السلطان المقسط, нийсо еш хила волуш волу, шайн куьйгаллехь волуш волу стаг лерар АллахӀ сий дарх ду шуна иза. أنتم خير الناس, нахах уггаре диканаш шу ду шуна, Къуръан доьшуш болу нах. Къуръан шен кийрахь латтош болу нах. ХӀунда аьлча Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла шуна: «خيركم من تعلم القرآن وعلمه». Шух уггаре диканиг Къуръан Ӏама а дина, и Къуръан юха дӀаӀамош берш бу шуна, дӀахьоьхуш берш. «أنتم يا أهل القرآن أعلى الناس منزلة». Баккъала Къуръан шайн кийрахь латтош болуш болу нах, шу ду шуна Къуръан охӀлу. Къуръан охӀлу ду шуна шу, нахах уггаре лекхара шайн меттиг йолуш. عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه, Ӏумарах дуьйцу, Дела реза хила цунна, أن النبي صلى الله عليه وسلم, Элчано элира аьлла: «إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين». Баккъала сийлахь хила волуш волу АллахӀ цхьа нах хьалаойа хӀокху Къуръанца, цхьаболу нах сийсаз бо хӀокху Къуръанца, керста нах бу уьш. «يا حفاظ كلام الله أنتم أعظم الخلق أجرا». Къуръан шайн дагахь хууш берш, шайн кийрахь Къуръан латтош хила болуш болуш, муьлш уьш балахь а, шу ду шуна баккъала а Дала, Далла гергахь уггаре шайн сийлалла йоккха йолуш дерш шу ду шуна. يقول النبي صلى الله عليه وسلم, цунна хьокъехь Элчано боху вайга: «الذي يقرأ القرآن وهو ماهر به مع السفرة الكرام البررة». Къуръан доьшуш верг мила валахь, и Къуръан дешарехь чӀогӀа дика и доьшуш волуш, шера и доьшуш верг, и хьанца хир ву? ДӀабахана болуш болу дика нахаца, Делан гергарчу нахаца хир ву иза эхартахь, цаьрах дӀатухур ву иза. «والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وعليه شاق له أجران». Амма Къуръан доьшуш волуш, тислуш и Къуръан дешар шайна хала долуш, хала и Къуръан доьшуш валахь, цунна ши ял ю шуна. Чехка доьшуш волчул а ши ял ю шуна цунна, боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Сийлахь хила волчу АллахӀ Дала и Къуръан лелийначарах, и Къуръан дешначарах, и Къуръан даима юхатесна лелийначарах дойла вай. Баккъала а и Къуръан тоьаш дац дешарх, цу Къуръано бохург дар. Цу Къуръано бохург деш хила везаш ву, дешна хила Ӏан везаш вац. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь ма боху: «اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه». Къуръан дешалаш, Къуръан доьшуш хилалаш, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, мел олуш долу хӀума шайн умматан пайде, шайн уммат кӀелхьардаккха кханалерчу къематдийнахь шена атта хилийта. Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана сахьабичо тӀе а еана: «Я РасулаллахӀ, хьуна кханалерчу къематдийнахь уггаре юххехь хила лаарх суна, ахь шафаӀат дан лаарх суна, хьоьца хила лаарх суна», аьлча, Элчано хӀун аьллера цуьнга, Ӏалайхиссалату вассалам? «Шена гӀо делахь, сужуд дукха дарца», аьллера цо цуьнга. «Сужуд дукха дарца шена гӀо делахь», аьллера цо. Цундела кханалерчу къематдийнахь Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайга мел олуш долу хӀума, вайна тӀе мел дуьллуш долу хӀума, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кханалерчу къематдийнахь шайна шафаӀат дан атта хилийта, шайна кӀелхьардаха атта хилийта, вайна мела а озабезам беш тӀедуьллуш ду вайна дерриге а. Кханалерчу къематдийнахь, боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Къуръан догӀур ду шуна. И Къуръан дешалаш, и Къуръан дешалаш, и Къуръан кханалерчу къематдийнахь и доьшуш хила волчунна шафаӀат деш догӀур долуш ду шуна иза. ШафаӀат деш догӀур долуш ду шуна иза. Кханалерчу къематдийнахь хьо АллахӀана хьалха лаьттачу хенахь, хьуна Ӏамал тӀе ца тоьуш, хьо жоьжахатин охӀлу хиллачу хенахь, Къуръан дадеана: «Я Рабб, хӀай сийлахь хила волуш волу Эла, дуьнен чохь волуш хӀара ша доьшуш вара хьуна хӀара. Ша доьшуш вара хьуна хӀара, кӀелхьарваккхахьа хӀара. Шен кӀелхьарваккхийтахьа хӀара Къуръан бахьана долуш, иза Къуръано ялсамане дохуьйтур долуш ду шуна вай, баккъала а». Вай хӀун Ӏедал ду? Къуръан Ӏамо цхьа бераш дахийташ хилчи, мел верг молла хила аьлла ма даций, молла ма хилахь, молла хила бохуш цхьа а ма вац вайга. Къуръан дешахь хьайна кханалерчу къематдийнахь, хьо каш ваханчу хенахь, хьайн доьзале Ӏамадайча мел йоккха ял ю, и да а, нана а ялсамане дуьгур ма ду эцу Къуръан доьшуш хила волуш волу стага. Мел верг молла хила аьлла дац, дӀо хӀара деша деза, важа деша. Деша, дуьненан Ӏилманаш деша дезаш ду, амма бакъ ду, хьуна карор дерг-м дац хьуна хӀара бен. ХӀара а деша, Къуръан доьшуш хила, Къуръан даима юхахетесна хила, шайн чохь доьзал балахь, вахийта и циге. Дуьненан даьхний лахийтар тӀехь мел сутара ду вай, оццул ах мукъана а вай доьзалш, вай вежарий, вай гонахьа берш, вай царна тӀаьхьа, вай доьзалшка и Къуръан Ӏамадайта вай сутара хуьлуш делахьара, и дуьненан Ӏилма Ӏамадайча санна ах мукъана а и Къуръан бен ма Ӏамадайтахь, ма вехьа цунна Ӏелам стаг, молла ма вехьа цунна, хӀа? Къуръан дешийтахь цунга, хьайна деш дика ма ду ахьа иза. Хьайна деш дика ма ду ахьа иза. Къуръан уггаре доккха Ӏибадат ма ду. Мухьаммад умматан, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀедиллина долуш долу Ӏибадаш. Уггаре хьуна пайда бийр болуш долу. Уггаре шена ял чӀогӀа хуьлуш йолу. Уггаре хьо кханалерчу къематдийнахь хьуна шафаӀат деш догӀур долуш долу Къуръан ма ду иза. Элчано аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам, ойла елаш хӀун хьадис. «إن الذي ليس في جوفه شيء من القرآن كالبيت الخرب», аьлла. Шен кийрахь Къуръанах цхьа хӀума хууш воцуш волу стаг доьхна цӀийно санна ду аьлла иза. Доьхна дӀадаьлла цӀийно санна ду аьлла иза. Цундела къулхӀ, вай Ӏамош долу къулхӀ олу-кх вай, къулхӀ, قل أعوذ برب الفلق, Нас, и кхоъ мукъана а, хӀуъа Ӏамийна а цу Къуръанах Ӏамо деза ахь, хьайн кийрахь и хилийта деза ахь. ХӀунда аьлча Делан калам ма ду и вай. Цхьа Ӏамо дезаш дуьненан Ӏилманаш ду уьш, делахь а, дӀо цхьа хӀун яздина кодекс яй, цхьа хӀун яздина хӀара стихиш яй бохуша, дӀа а хӀуьттий, нийсса ах сахьтехь бер дӀа а хӀуттий, гӀаррнехь цуьнга стихиш йоьшуьйту, кхин олуьйту, кхин олуьйту, амма цу Къуръан деша аьлча къулхӀ хууш ца хуьлу иза цунна. Делан калам ма ду иза. Хьуна кху дуьнен чохь рицкъ лаха дезаш ду, деша дезаш ду, дуьненан Ӏилманаш Ӏамо дезаш ду, амма хьуна эхартахь пайда бийр берг хӀара бен ма дац. Цундела шайн доьзале, ша Къуръан Ӏамош оццул чӀогӀа вацахь а, Ӏамо хьамма а деза иза. ХӀунда аьлча элчано ма боху, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьаверг хуьлу, соьга деша ца ло, соьга хьарф ца даккхало, со иштта ду, со вуьшта ду. Элчано бохург хьажахьа хьайга, хьо хала и доьшуш волу, хьуна ши ял ю. ДӀорнигам шайн гӀаррнехь Къуръан доьшуш ву, цунна йолчул ши ял ю хьуна, хӀунда аьлча и Делера хьайна ял езаш, хьо и доьшуш и волу дела, деша гӀерташ и волу дела, Делан калам и хьайна долу дела деша, и Делан калам ду аьлла цунна сий дина хьо доьшуш волу дела. بشرى لأولياء حاملي القرآن. Боккха а бу-кх. Къуръан шайн дагахь хууш болуш болчу, цӀахь болчеран боккха а бу-кх. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, боккха а баьккхина-кх царна. Боккха а бу-кх Къуръан шайн дагахь хууш, Къуръан деша а доьшуш, цуьнца Ӏамал еш хир болуш болчун дайшна, наношна. Элчано хӀун боху хьовсийша, Ӏалайхиссалату вассалам: «من قرأ القرآن وعمل بما فيه». Къуръан доьшуш хилларг, оцу Къуръано бохург деш, «ألبس والداه تاجا يوم القيامة». Кханалерчу къематдийнахь мичара бохьу а ца хууш, таж туьллур бу боху ден-ненан коьрта тӀе. Корона туьллур бу боху цаьршинна. «ضوءه أحسن من ضوء الشمس». Малх кхеттачу дийнахь, уггаре малх къегинчу дийнахь, цунна нур а оцу малхел къегина хир ду боху, массо а нахана гуш хир ву иза. ХӀунда гуш хир ву иза? Къинош летийна болуш болу нах а, риба дууш берш, зина беш берш, нехан хӀуманаш лечкъош берш, гӀийбат деш берш, берриге церан шай-шай сифаташ хир долуш ду. Массочу нахана, вай кху чохь долуш болу мел волчу нахана гур долуш ду шуна иза. Вай вовшашна гур долуш ма ду, вай цигахь ца девзаш хир ма дац вай. ДӀорниг риба диънарг ву, дӀорниг закат дӀа ца делларг ву, дӀорниг гӀийбат динарг ву, дӀорниг зинаш деш лелларг ву, дӀорниг нехан сий тӀе кхийдинарг ву, дӀорниг иштта хӀоранна шен-шен сифат хир долуш ду церан. Риба диънарг доккха гай долуш, дахьа а ца луш, шайна тӀе эчиг маӀарш хьоькхуш иштта хир ву, зина деш верг шайна шин кога юккъехь цӀе летта хир ву, массарна гуш хир ву, и вевзаш хир ву иза. И ву иза, хьажахьа, зинах деш хилларг ву хьуна иза, нехан хӀуманаш лечкъийнарг ву хьуна иза, риба диънарг ву хьуна иза, закат дӀа ца делларг ву хьуна иза, ламаз ца динарг ву хьуна иза, нехан сий тӀе кхийдинарг ву хьуна иза бохуш, вайна массарна бевзаш хир болуш бу уьш. Цу кеппара, кханалерчу къематдийнахь, АллахӀа шен сий дина хила болуш болу нах вайна бевзаш хир бу, вайна гуш хир бу уьш. И Къуръан деша а доьшуш, и Къуръан дагахь Ӏамадайтина шайн дай-наной кханалерчу къематдийнахь, хаза кхетта болу малх хелла къегина нуре болуш шиъ таж туьллур ду боху ден-ненан. Массарна а вевзаш хир ву иза, дуьнен чохь волчунна, Делан калам Ӏамийначунна. Делан калам Ӏамийначун да-нана ду уьш аьлла. «ضوءه أحسن من ضوء الشمس في بيوت الدنيا». Дуьненахь вай долчу хенахь кху малх, вай арахьаьжча, цу малх ду, вай хӀусамашкахь муха къегина хир бара и малх? ХӀу хӀусам чу балийча муха къегина хир, цуьнга хьажа а ца луш хир бара-кх и. Оццул чӀогӀа хир болуш бу иза, цунна къегина хилар, цунна нур. «لو كانت فيكم فما ظنكم بالذي عمل بهذا». И Къуръан Ӏамийначун и сий хилча, и Къуръан Ӏама а деш, цуьнца Ӏамал еш долчун ял муха хир ю аьлла хета шуна, боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела вай хӀорамма а, хӀора хӀусам чохь а, хӀора дас-нанас ша кху дуьнен чохь дуьненан Ӏилма Ӏамадайчу тара тӀехь сутара хиларх терра ах, цунна аххал мукъана шен бер Къуръан Ӏамадо. Хьадаийта, оцу метте хьуьжарехула стохка лурчух дӀадахана долуш долу шарахь, шерашкахь Аюб ву цу чохь и Къуръан Ӏамош. Хьадаийтича бераш дадаш тӀаьхьаваьлла лела шу Аюб царна, хьаваийтахьара Ӏайса, хьадахкийтахьара бераш. СубхьаналлахӀ, ма эхь ду иза АллахӀана хьалха. Ма эхь ду иза АллахӀана хьалха. Хьан кху дуьненан Ӏилма хьалаца, вай дуьненан Ӏилма ма Ӏамаде бохург дац шуна. Каждый хӀора стага шен чохь, цо четыре даьккхича шен берана ечу хӀуллакх, цунна бала бац, цо и веачий бала бац цунна, ца веачий бала бац цунна. Эцу Аюбас Ӏамош бу-кх уьш. Къасимс Ӏамош бу уьш, ацо Ӏамош бу, хӀун ю ца, Ӏамош ву дац, я вац дац. Делан калам ма ду иза, валлахӀи, вай дохко довр ма ду. Я вайлата бохуш, мохь хьоькхур ма бу вай, вай каш кхаьччул тӀаьхьа. ХӀай сан дакъазал, хӀай сан дакъазал, ас хӀун дина те дуьнен чохь волчохь, айса муххале ца Ӏамайра ас, сайн доьзале ца Ӏамадайтира ас. Цхьаьллиг цхьа да, мел воккха стагга цхьа да вац чу чохь Къуръан Ӏамалур доцуш, деша. Доьшучохь долчу хьайн 70 шо кхаьчча стаг, элпаш тӀера дӀаволавелла, Къуръан Ӏамадина, и Къуръан дагахь Ӏамайна, коча хӀума а оьллина, стаг вара шуна, зуда а яра шуна цигахь, къанъелла бабушка яра шуна. Къуръан дагахь Ӏамайна. Дагахь ма Ӏамадехьа. Деша Ӏамадехьа хьайна. Дуьххьарлера хьайна. Къул хӀу, къул аӀузу, Фалакъ, Нас, уьш деша мукъана Ӏамадехьа хьайна. АллахӀа сийр дийр ду хьан. АллахӀа сий дийр ду хьан баккъала а. Сийлахь хила волчу АллахӀ Дала ийманехь нисдойла вай. Сийлахь хила волчу АллахӀ Дала баккъала а цу Къуръан лелийначарах дойла вай. Сийлахь хила волчу АллахӀа. Баккъала а декъала хила ву шуна Къуръана хьалха теттина хила волуш волу стаг. И Къуръан даима хьалха даьккхина хила волуш волу стаг. Элчано боху шуна, Ӏалайхиссалату вассалам: «يجيء القرآن يوم القيامة». Къематдийнахь Къуръан хьадогӀур ду боху. «فيقول: يا رب». Цо эр ду: «ХӀай везан Дела, хӀай сийлахь хила волуш волу, кхоьллина хила волуш волу Эла, хӀара адамаш, хӀара дерриге халкъ кхоьллина хила волуш волу Эла», эр ду боху оцу Къуръано. «حله, кечвехьа иза». Къуръан доьшуш хила волуш волу стаг. И Къуръан ша кийрахь хир долуш волу стаг кечвехьа эр ду боху. «فيلبس تاج الكرامة». Сий деш долуш долу таж туьллур ю цунна коьрта тӀе. Корона туьллур ю цунна коьрта тӀе. «ثم يقول: يا رب، ارض عنه». Цул тӀаьхьа эр ду цо цуьнга. Иза Къуръан доьшуш хила волуш волу стаге: «ХӀай везан Дела, реза хилахь цунна», аьлла. «فيرضى عنه». АллахӀ реза хир ву цунна. Цул доккха хӀун ду тахана бусулба стагана? Реза хили АллахӀ, ялсаманен чохь ву-кх хьо. «فيقال له: اقرأ وارق وتزاد بكل آية حسنة». Цул тӀаьхьа эр ду АллахӀа цунна: «Доьша, Къуръан деша ахь дуьнен чохь доьшуш ма-хиллара. Деша а доьшуш, цунах чам эца хьайна. ХӀора аятах цхьацца дика дӀаяздийр ду хьуна. Оцу къематдийнахь хьо, оцу эхартахь хьо волушшехь». Иштта боху шуна Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна ял, вай дерриге ду-кх цхьацца хӀума а дина ял яккха гӀерташ. Вай дерриге ду-кх цхьацца бахьанаш лелийна, ялсамане даха гӀерташ. Къуръано мел ял луш ю хьовсийша вайна. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «من قرأ حرفا من كتاب الله فله حسنة والحسنة بعشر أمثالها». Милла валахь Къуръан дешнарг, хӀора хьарф бахьана долуш, хӀора хьарф бахьана долуш, 10 дика язйийр ю цунна боху. Къуръан доьшуш вуй хьо, 10 дика язйийр ю цунна боху. Цхьа «بسم الله الرحمن الرحيم» аьлчи, хьуна 200-300 дика дӀаяздеш ду-кх. Ойла е хьайса балха. Юха боху Элчано: «لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف». Алиф, лам, мим бохуш долу и цхьа дош ша хьарф ду ца боху шуна. Алиф хьарф ду шуна, цунна 10 дика ю шуна, лам хьарф ду шуна, цунна 10 дика ду шуна, мим хьарф ду шуна, цунна 10 дика ду шуна. Алиф, лам, мим аьлча, 30 дика дӀаяздеш ду хьуна сийлахь хила волчу АллахӀ Дала. И дац шуна, тахана вай дийна а ду, тахана вай могуш а ду, Къуръана Ӏамо волавелла стаг ният дина, къамар ма ду аьлла. Цул тӀаьхьа цунна дӀавалар нисделира-кх, АллахӀа и Къуръан Ӏамийначарах вазвийр ву шуна иза. Нияте хьаьжжина. Сийлахь хила волчу АллахӀ Дала ийманехь нисдойла вай дерриге. АллахӀ Дала Къуръан сий дечарах, Къуръана леринчарах, Къуръан леринарш лерар лойла вайна АллахӀ Дала. Сийлахь хила волчу АллахӀ Дала и Къуръан бахьана долуш кханенчу къематдийнахь ялсаманехь вовшахтохийла вай. АллахӀ Дала вайна ийманаш лойла и Къуръан тӀехь къахьега, и Къуръан деша, и Къуръан Ӏамош берш сов баха, баккъала декъало ю шуна. Баккъала декъало ю шуна Къуръан тӀегӀортар, декъазалла ю шуна Къуръан букъ тохар. Сийлахь хила волчу АллахӀ Дала декъала дойла со, шу, вай дерриге. وأقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم ويا فوز المستغفرين، أستغفر الله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أوصيكم ونفسي العاصية بتقوى الله. أطيعوا الله رحمكم الله. АллахӀ Дала декъала дойла шу, АллахӀ Дала декъала войла со, вай дерриге а. Сийлахь хила волчу АллахӀ Дала ма-аллара: «اتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله». Баккъала кхералаш шайн Деле шу дерзур долуш долу дийнах кхералаш шу. «يوم لا ينفع مال ولا بنون». Цхьаьллиг цхьана даьхниша, бераш хьуна, доьзал ва хьуна гӀо дийр доцу де ду хьуна иза, «إلا من أتى الله بقلب سليم». Баккъала Делах кхоьруш, цу Далла муьтӀахь долуш долу дог хилларг бен, цунна бен цхьа а пайда бийр боцуш долу де ду шуна иза. Баккъала декъала хилар ду кху Къуръан, вайх, Къуръанца вай тасадалар. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисашкахь вайна билгал ма-дарра, цхьа дийцар дала доккху баккхийчу Ӏеламчу наха, цхьа Делан дика лай вара боху, хӀора дийнахь вирд дара цуьнан 10 жуз Къуръан доьшуш. ХӀора дийнахь вирд дина тӀелаьцна дара цо. Иза болх вай тайпанчу наха балур бац иза, вай цхьа патар ца дешалуш ду. ТӀаккха Вирд дара цуьнан хӀора дийнахь 10 жуз. Шайн гонахьа болуш болу и шайн накъостий а болуш ша суратул Ясин тӀехь: «إني إذا لفي ضلال مبين». Баккъала билггал долуш тиларехь ма ву ша, аьллачу хенахь садалар нисделира цунна. Гонахьа болуш болу накъостий цецбевллера цунна. Оццул шайна юккъахь дика стаг вара иза, Делан гергара стаг вара иза, Делан авлияашах вара иза. «إني إذا لفي ضلال مبين», баккъала со билггал долуш тиларехь ву-кх со аьлла садалар нисделира кхунна. Ма тамашийна боху бохура боху, ша цунах цецдевлла Ӏаш долуш, дӀавоьллинчул тӀаьхьа цу буьйсанна шолгӀачу буьйсанна шайн накъостан гӀенахь гина-кх иза. Хаьттина-кх оцу накъосто: «Ма доккха хӀума ду, ахь еш хила йолуш йолу Ӏамал, и Делан калам хьайн мотт болуш, лелла хила волуш волу хьо, дӀавалар ма тамашийна нисделира хьан, баккъала билггал долуш тиларехь ву аьлла дӀа ма вели хьо», аьлча, вукхо жоп делира цунна: «إني آمنت بربكم فاسمعون». Баккъала со кхоьллина кхиош хила волуш волу АллахӀ цхьаъ вина, цуьнан элча бакъ вина ву шуна ша, ладогӀалаш. Къуръан аят ду кхидӀа. КхидӀа дешийтира ша боху, шега боху хьо. «قيل ادخل الجنة», шега элира тӀаккха: «ДӀавало хьан ялсамане чу гӀо». «قال يا ليت قومي يعلمون», тӀаккха элира ша. Шен бух бисина болчарна хууш делира-кх шех АллахӀа динарг. «بما غفر لي ربي», шена АллахӀа гечдиний хууш делира-кх шен бух бисина болуш болу накъост. «وجعلني من المكرمين», сий дина хила болуш болу Делан лайшах ша виний хии делира-кх оцу шен бух бисина болчарна, аьлла, оцу тайпана чаккхе хилла цунна. ТӀаккха Ӏадат санна хӀума ду иза хьан дӀадаханчу долуш долу. Ӏелимаш наха, сахьабаш массара а цхьаъ дӀаваьлчи, цу буьйсанашкахь гӀенахь шен хьал дуьйцуш и гахьа, шен хьал дуьйцуш вуй хаалаш иза. И велла волуш волу стаг шегахь долуш долу хьал дуьйцуш вуй хаалаш иза. Сийлахь хила волчу АллахӀ Дала Къуръан ахӀлунах дойла вай.